Ay, sana may mahuli tayo. Paing niya. Uy, wow, ipitan. Sa kabunog. Uy, pagandang kala. Daming lagdaw. Jumping salad. Ay, jumping salad. Baba na kayo. Baba. Mga jumping salad. Oh, may alimango pa. Lutuin kita ng Sprite. Oh, dalawa. Ay, oh, dalawang alimango. Yan oh, alimango. Oh. Yan. Oh, ay, tatlo pala. Tatlong alimango. Wow. Wow, yummy. Oh, kaya, oh, alimango uli. Oh, yan. Alimango, may natira pa dun na, ano. Sumpo. Sayang. Oh, may alimango uli. Yan. Uy, meron uli. Alimango. Isa ka lang. Ay, isa lang na alimango. Ay, dalawa. Ayan oh. Laki yung isa. Saka may mga bukto. Oh. Wow, yummy. Sus. Oh. Ayan. Woohoo. Thank you, Lord. Malaki yung bukto ah. Oh, alimango uli. Ayan. Meron na naman alimango. Ayan o. Alimango uli. Ayan, alimango na naman. Oh, wow. Dami na ako na nakuhuli ng alimango. Yes, alimango na naman o. Wow. Daming alimango ko. Oh. Sus, malalaki pa. Yan o, kakatakot.